Tokwende mase mogoika county ya Nyamira asingo kumanya buna nigo egati ya bamenyi kurwa sensemo ya Nyansiongo babere bagwesoke bene nabo igo kobolia ikyombe gitene tobocholi ne chimbebe IEBC abo bisaba be bakora ligwa bene elinda kwena na libaga ase obocholi gokorekana ase wodi yo kokwana oyo koligia kirogo kyobo MCA ase wodi eyo Ayubutumbo nigo aberega kweneke buna nigo wodi eyo yabereke gotigara magega ase nsemo ya magendero na nigo babwenete konyora omorai oyo rabega kwenekeria abamenyi bense meyo ogosuka bosyo Morikito Polycarp Okara nabakagwikirana ase nsemecho nabigo gotwariganeria oroboti rokubwatia abasaba iga bagokwanemeye kanyero gya Tinderet ekyo gigotokemeje wadi ya Nyansiongo niko bagendere ko babakwerera buna bagende ko bagochandika samatuko ari magega Nyansiongo amaendelea ni maega asinyenjo umurai nduranyora murai ura turai Nyansiongo wodi twagete chikura last time twakachikura buya tukakura tukakora alafu gamtea amakosa ratuka niko bagotiba buna hagesa chikuri ejo nyara ko bachigoterenwa moneke gambero nigo amagendero araterire meye wadi ya Nyansiongo egento kolengana na barabo baburirie uburayi kunyara ko babokubekwa kiralio nenjire yameyo ko bachora baraya waranyara ko bakonyeri kwegenderia samatuko ari bosyo leta abantu ba Nyansiongo wodi mocho wa IPC ya choru ya koliru tomanye gotenena twakachikura tusharo murayi uri twanchete nigo entura tebuna basaye ba Nyansiongo wodi nabantu bose ba Nyansiongo wodi twerande maega sinye chiko tiniki yakira tambe sana Nojiko na tamu mete minute na twerande maega sije mantra ibintu byasare kirede Nyansiongo wodi nonye nabo nigo bagende ko bakoboria ababunge nabego nabaseneta kwajeriria engane igoro yo cross wogwe kembe kebochoria mone chimbebe kya IEBC nenchire yemo yokonyara ko bakobeka lituko lyo bochori kiralio elio konyara ko bagochora umurai yora bakonya samagendera seke keiga getigarete Astrondi nto wakachikura kuru Nyansiongo magosaka toka ari Nyansiongo wodi uruwabu ekabanga ngoira twarenge chikura wikirabona ndora gendo kende gion sike ndrete so tuwachora baraya bange nabono ari Nyansi ari tawni edo ya Kijauri ndobu atichononya asaba ngina ko itobe chiro bakwande etogo saba IPC ari wanje chorwira na bwango egere to irana to wakachikura to gendere mna chigodi jine chigandre ningana yairwe na Ayubutumbo yo mabwa bali bakurigia ekiruge kiga kurwa soro wangoriga oyo kugania engane iyo nyara kabage kwajerirwa bunenjire yemo yo kubabo sibole bwabo abamenye kurwa sinseme chiga cha Nyansiongo Tubana Senator, I want to request you in a special way. IPC at Manyajere. igoro tenene buna buna youth na tutenene ga mega ito tutenene twakechikura wango amaendelea sije miaka ya 100 sana IPC tenene IPC cho mapema ingo reporter getaseni kya wanjete kendize TV kurugigase chinseme chiga cha Tinderet iyo tokeme yewadiga ya Nyansiongo county ya Nyamira inche gongoro kwa Polycarp Okara